צוויי וואכן צוריק ביים שיעור האבן מיר גערעדט פון די נקודה, האבן מיר גערעדט אז יעדער איד, יעדע איד, אין יעדע מצב, איז ער ביים ליבעם הייליגן באשעפער, איך וויל ענק איין זאך זאגן טייערע אידן, איך האב באקומען אויף דעם שיעור, האב איך באקומען calls פון מענטשן וואס איך האב נאך קיינמאל נישט באקומען אויף קיין שיעור אזויפיל phone calls ווי איך האב דא באקומען, און מענטשן האבן זיך געטראפן דערין, און באמת כי הגדלם אשר הוא יהודי, אין יעדע מצב וואס א איד גייט דורך, איז ער מקושר צום הייליגן באשעפער. האב איך געזען אז דער הייליגער בן איש חי ברענגט א מעשה, מען קען עס אביסל פארשטיין, זאגט ער, עס איז געווען א מעשה, א פייגל פארקויפער האט ארויסגעלייגט א צעטל אז ער גייט פארקויפן פאר 150 דינרים א שיינע קאלירטע פייגל, איז געווען דארטן א קליין יונגעלע איז אהינגעקומען דארטן זיך צוגעשלעפט דארטן צום סוחר, און ער קומט אן צום סוחר זאגט ער איך וויל זען די פייגעלעך, איז געגאנגען די פייגל סוחר האט אים אהינגעברענגט א גאנצן cage מיט פייגעלעך, און די קינד באטראכט דעם אלע פייגעלעך ווי זיי פליען, זאגט ער שעפעלע דו האסט 150 דינרים צו קענען געבן פאר א פייגל? זאגט ער יא, זעט ער אין די זייט איז דא א קליינע פייגעלע ליגט אויף די floor ליגט א קליינע פייגעלע, זאגט ער דעם סוחר פארוואס ליגט דער פייגעלע אזוי, פארוואס פליעט ער נישט ארום ווי יעדן איינעם, זאגט דער סוחר ווייל ער האט זיך צעבראכן די ביין ביי די ביי די ביי די פליגלען זענען זיין ביין צעבראכן, ער האט קיינמאל נישט קענען פליען במילא זיצט ער אזוי, האט דער קינד געבעטן, זאגט דער בן איש חי, האט דער קינד געבעטן פונעם פייגל אפשר געסטו מיר דעם. אפשר פארקויפסטו מיר דעם פייגעלע? זאגט ער, איך בין דיר עס גרייט צו געבן אפילו אומזיסט, איך גיי דיר אהין דעם פייגל. זאגט ער, ניין, איך וויל באצאלן אלע ווי אלע פייגעלעך וויל איך באצאלן דעם פייגל. זאגט ער, ניין, דו קענסט נעמען אומזיסט, ער קען סייווי נישט, ער גייט קיינמאל נישט קענען פליען, ס'וועט קיינמאל נישט קענען גארנישט טון, נעם דעם פייגל. שוין. האט די קינד געזאגט, איך וויל דווקא באצאלן. האט ער געפרעגט, פארוואס ווילסטו דווקא באצאלן פאר דעם פייגל? האט די קינד נעבעך אויפגעהויבן זיין הויזן. איך זאג, זעסט, די קינד נעבעך געוויזן איך האב, ער האט א פאלשע פיס. זאגט ער, אויף מיר זאגט מען אויך איך גיי קיינמאל נישט קענען טאנצן, איך גיי קיינמאל גארנישט קענען טון, דאס האט מען געזאגט ווען איך בין געווען א קליין קינד, און קוק מיך אן ווי איך גיי אן, איך טו אלעס וואס איך קען, אפילו מיין פיס איז א פאלשע פיס, איז די פייגעלע וועט מיך פארשטיין, בעט איך דיר, די פייגעלע האט א value פונקט ווי אלע אנדערע פייגעלעך, און איך וויל באצאלן full פרייז פאר די פייגעלע. זאגט דער בן איש חי אז אסאך מאל א מענטש מיינט ביי זיך, איך בין א צעבראכענער דאס, איך האב נישט ביי מיר די ריכטיגע זאכן, זאל מען וויסן, אז ניין, דו האסט יא, ביים אייבערשטן ווערסטו גערעכנט כאילו דו האסט אלע דיינע כוחות וואס דו האסט, און מען דארף זיך צוזאמנעמען די מערסטע כוחות. די גמרא זאגט אין מסכת תענית דף כ, זאגט די הייליגע גמרא, לעולם יהא אדם רך כקנה ואל יהיה קשה כארז, זאגט די הייליגע גמרא, מעשה ס'געווען א מעשה שבא ר' אלעזר בר' שמעון, ר' אלעזר דער זון פון ר' שמעון בן יוחאי איז געקומען ממגדל גדר מבית רבו, ער קומען פון בית רבו, והיה רוכב על החמור ומטייל על שפת נהר, ער געריטן על החמור, ער געריטן אויף אן אייזל, און ער געווען ביים שפת הנהר, ושמח שמחה גדולה, האט זיך זייער געפרייט, ודעתו גסה עליו, און ער געהאט, ער געווען א גוט גוט געלוינט, מפני שלמד תורה הרבה, געהאט געלערנט אסאך תורה. נזדמן לו אדם אחד שהיה מכוער ביותר, האט ער געטראפן א מיאוס'ער מענטש וואס איז געווען זייער מיאוס און ער האט דורך געוואקט. אמר לו, האט דער מיאוס'ער מענטש געזאגט פארן הייליגן תנא רב אלעזר, שלום עליך רבי, ולא החזיר לו, ער האט אים גארנישט צוריק געענטפערט. אמר לו ריקא, האט רב אלעזר געזאגט פאר דעם מענטש, כמה מכוער אותו האיש, ווי גרויליג ביסטו, ווי מיאוס ביסטו, שמא כל בני עירך מכוערין כמותך, העסטו זאגן אז דיין גאנצע שטאט איז אזוי מיאוס ווי דיר? אמר לו איני יודע, איך ווייס נישט, אלא לך ואמור לאומן שעשני, גיי זאג פאר דער מייסטער וואס האט מיך באשאפן, כמה מכוער כלי זה שעשית, ווי מיאוס די כלי איז וואס ער האט באשאפן. זאגט די גמרא, כיוון שידע בעצמו שחטא, געוואוסט אז ער האט געזינדיגט די אלע זאכן, ירד מן החמור, איז אראפגעגאנגען פון זיין אייזל, און ער האט אים געבעטן זיי מיר מוחל, האט ער מיט איך בין דיר נישט מוחל, ביז דו וועסט גיין לאומן שעשני, און זאלסט אים זאגן ווי מיאוס ער איז. אזוי איז ער נאכגעגאנגען א גאנצן צייט ביז מ'איז אריינגעקומען אין שטאט. זאגט די גמרא אז די שטאטסלייט זענען קעגן געקומען די הייליגע תנא רבי אלעזר, זיי האבן געזאגט שלום עליך רבי מורי, אמר להם למי אתם קוראים רבי, פאר וועם רופט עטץ דא רבי? אמר לו זה זה ש, פאר דעם וואס שפאצירט אונטער דיר, דער רבי אלעזר. אמר לו טאמער ער איז רבי, אל ירבה כמותך בישראל, זאל נישט ווערן זיין אזאלכע רביס מער. אמר לו מפני מה, פארוואס שעלטסטו דעם רעבן דא? האט ער געענטפערט, כך וכך עשה לי, ער האט מיר אזוי געזאגט, כמה מכוער אותו האיש, ער האט מיך מבזה געווען מיט אזא מין בזיון וואס איך בין גארנישט שולדיג. האבן זיי אים געזאגט מיט דעם אלעם זיי מוחל איז א אדם גדול, האט ער געזאגט, איך בין לכבוד ענק על איך אים מוחל זיין, מיד נכנס רב אלעזר ברב שמעון ודרש לעולם יהא אדם רך כקנה, א מענטש זאל זיין רך כקנה ואל יהיה קשה כארז, און נישט זיין קשה כארז, אויף דעם האט זוכה געווען די ספר תורה אז מען שרייבט מיט א קנה שרייבט מען די תפילין און מזוזות די אלע זאכן ווייל מען דארף זיין רך כקנה. פרעגט זיך א שאלה וואס אלע צדיקים פרעגן אלע ספרים דער רבי אין תפארת צבי רעדט זייער זייער אסאך ארום פון דעם, אין מיין טאטנ'ס זיין געזונט'ס תורה איז געשריבן פון רבי'ן אזוי שיין שמועסט ער דאס אויס. ווי קומט עס באמת צום הייליגן תנא רב אלעזר, דער הייליגער תנא רב אלעזר, שטייט די הייליגע תפארת שלמה און נאך צדיקים זאגן אז דער הייליגער תנא רב אלעזר איז געווען אזוי גרויס אז ער איז טייטש רוכב על החמור, ער האט געריטן אויף זיין חומריות, ער האט אזוי געקענט, אויף אזא מין כח האט ער געקענט, ווי די גמרא פארציילט דאך אויך אז רב אלעזר אין זיינע יונגע יארן געווען א געוואלדיגער בעל כח, אז ער האט געקענט, די גמרא פארציילט זענען געקומען דארטן מענטשן, ער האט אויפגעהויבן ארויפגעטראגן אויפן בוידעם די אקסן, כפנים. רבי אלעזר האט זוכה געווען מכניע צו זיין זיין יצר הרע אויף א אויסטערלישע פארנעם. ווי קומט עס רבי אלעזר זאל זאגן פאר א מענטש כמה מכוער אותו האיש, דו מבזה זיין א מענטש? זאגט דער הייליגער רבי צדוק, און איך וויל עס וויל עס אביסל חזר'ן, רבי צדוק זאגט אין אויף שבועות, אות כ ו, זאגט דער הייליגער רבי צדוק א מורא'דיגע מורא'דיגע זאך. זאגט ער אזוי, שטייט אין פרי צדיק, שטייט אין פרי צדיק אז דער הייליגער תנא רבי אלעזר האט זיך נישט באצויגן צו א א חיצונית'דיגע אויסזען פון דעם מענטש, נישט אויף דעם דער איז זיס, ער איז נישט זיס, ער איז מיאוס, נישט מיאוס, אוודאי איז דער הייליגער רבי אלעזר בכלל נישט געווען אויף יענע פלאץ. דער הייליגער תנא רבי אלעזר האט געזען א מענטש שהיה מכוער במעשיו ובמחשבותיו המגונים, א מענטש וואס איז געווען א פארמיאוס'טער מענטש מיט זיינע מעשים, זיינע מחשבות, געפערליך געפערליך, און ער קומען באגריסן הייליגער תנא רבי אלעזר, האט רבי אלעזר געזאגט, איך פארשטיי דיך נישט, דו גריסט מיך? דו ווייסט ווי נידריג דו ביסט? דו ווייסט די נידריגע מחשבות דו האסט? אין אדם יודע זאגט די גמרא מסכת פסחים מה שבלב חברו, די הייליגע תנא רבי אלעזר האט אבער געוואוסט כמה מכוער מעשיו ומחשבותיו של איש זה, ער האט געוואוסט ווי נידריג דער מענטש איז און אויף דעם האט ער אים געהאט געפרעגט ווי קומט עס צו דיר? דער מענטש האט אים געענטפערט, און צום אריינקוקן אין רשי און תוס' זעט מען אז דער מענטש דער אדם אחד דאס איז געווען אליהו הנביא, אליהו הנביא האט געזאגט פארן הייליגע תנא רבי אלעזר ביסט א רבי ביסט געווארן א רבן של כל בני הגולה ביסט א הייליגע תנא לאמיך דיך אויסלערנען אזא מין זאך, לך לאימא שעשני, ווער האט געגעבן פאר דעם מענטש די יצר הרע? בראתי יצר הרע, דער אייבערשטער האט באשאפן דעם מענטש און דער אייבערשטער האט באשאפן די יצר הרע וואס בוזשעוועט אין דעם מענטש, ער ברענט אין דעם מענטש. זאגט ער, דאס איז געווען די תשובה וואס האט אים געהאט געענטפערט. זאגט ער, שיכול להיות שגם האדם המכוער בחסרונות בתכלית, א מענטש וואס איז אזא מיאוס בתכלית אלע זאכן, יכול להיות מעשיו רצויים א לשון פון הייליגער רבי צדוק, קען א מענטש וואס איז א מכוער במעשיו בתכלית, א א געמיינער געמיינער יונג, יכול להיות מעשיו רצויים לפני השם יתברך, זיינע מעשים קענען זיין אזוי רצוי פארן הייליגן באשעפער, אם מתגבר על יצרו אפילו מעט בדברים המגונים שלו, א מענטש איז נידעריג און ער איז זיך אביסעלע שולט, ער שלאגט זיך א טראפעלע, דער אייבערשטער אזא געוואלדיגע נחת רוח פון דעם, און דאס איז געווען וואס אליהו הנביא האט אים געענטפערט לך לאמא שעשני, אז יעדער מענטש האט זיין חלק וואס ער דארף דא זיין, און און זיין התגברות וואס ער האט, און נאך מער האט דער אייבערשטער מער הנאה, להיות יותר רצויים לפני השם יתברך, מאדם שנברא במעלות ומדריגות גבוהים, ווי א מענטש וואס איז געבוירן געווארן במעלות ומדריגות גבוהים, זעהן מיר אז דער אייבערשטער האט דאס א געוואלדיגע זאך ליב, און דאס כ'צי מיך צו צו די שמועס פון פאריגע וואך. שוין, במילא זאל דער אייבערשטער אוודאי העלפן ס'זאל זיין פאר יעדעם איינעם לעכטיג. כ'האב געהאט געזען א א א זיי קענען האבן ווי יעדער איינער האט זיין חלק אין דעם אייבערשטנ'ס וועלט, יעדער האט די מציאות אין דעם. נאר דא א מדרש, דער מדרש זאגט ווען מ'האט געבויט די בית המקדש, שלמה המלך האט געבויט די בית המקדש, איז געווען איין שטיין וואס קען זיין א פארקרומטער שטיין, און מ'האט גענומען די הערליכע שטיינער און מ'האט עס ארויפגעטראגן אין בית המקדש, די שטיין האט מען געלאזט אין די זייט. מ'האט די שטיין, ווער וואס קומט מיט א פארקרומטן שטיין, ער באלאנגט נישט דא. ווען ס'איז געקומען מ'האט געדארפט צוענדיגן דעם גאנצן בית המקדש, מ'האט געדארפט מאכן דעם לעצטן דריי, ס'האט געפעלט א שטיין, מ'האט נישט געקענט צומעטשן קיין איין שטיין. האט מען זיך דערמאנט אז מ'האט געהאט געטראפן עפעס א פארקרומטע שטיין האט מען געהאט געטראפן, און דאס איז ממש א fit, און מ'גייט דאס אריינלייגן גייט דאס זיין די foundation וואס גייט האלטן ממש די גאנצע וואנט, ס'וועט אלעס קענען האלטן, זאגט דער מדרש, איז מען געגאנגען מ'האט אהין געברענגט דעם שטיין, און דער פארקרומטער שטיין האט געמאכט די שלימות אין די בנין ס'האט עס צוגעענדיגט, דער מדרש ענדיגט צו, דאס איז פשט די פסוק אבן מאסו הבונים היתה לראש פינה, די אבן וואס איז געווען אוועקגעווארפן אין די זייט איז געווארן לראש פינה, ער איז געווארן דער גאנצן יסוד, א מענטש מאכט זיך אמאל א חשבון ער זעט זיך ארום אין בית מדרש, ער אליין זאגט פאר זיך, איך בין א איך בין א פארקרומטער שטיין, איך האב נישט וואס וואס האב איך דא צו זוכן אינעם אייבערשטנ'ס וועלט. זאלסט וויסן אז דאס איז היתה לראש פינה, באמת טאמער טוט מען, מען גייט א פעולה, מען איז נאנט צום הייליגן באשעפער, מען שלאגט זיך מיט די יצר הרע, נאך א טראפ, נאך א טראפ, נאך א טראפ, קומט מען אן אין אלע פלעצער וואס איז דא, און אזוי ווי דער מדרש זאגט די וואכעדיגע סדרה, שטייט אין מדרש תנחומא, אמר רבי חייא בר יוסף, כל שבעת ימי המילואים, היה משה מפרקו ומעמידו למשכן שתי פעמים בכל יום, יעדן טאג האט ער צענומען, די זיבן טעג, האט מען אויפגעשטעלט און צענומען, אויפגעשטעלט און צענומען, צוויי מאל א טאג, רבי חנינא זאגט מען האט עס געמאכט דריי מאל א טאג, אין זיבן טעג האט מען 21 מאל. צענומען די משכן, אויפגעשטעלט די משכן, צענומען די משכן, אויפגעשטעלט די משכן. ס'איז דא א אינטערעסאנטע חתם סופר, איך געדענק אויך, איך געדענק געזען דעם סופר פאריאר. חתם סופר זאגט, וויאזוי קען עס בפועל זיין, וויאזוי האט עס בכלל געקענט fit ן אינעם טאג פון משה רבינו, אז מ'האט צענומען און אויפגעשטעלט, צענומען און אויפגעשטעלט, ס'האט געדארפט נעמען צונעמען און אויפשטעלן שעות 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 יעדע מאל, און טאמער געגאנגען דריי מאל א טאג ר' חנינא, דריי מאל א טאג האט מען אויפגעשטעלט און צענומען די משכן, ס'הייסט 21 מאל, ווי קען עס זיין? זאגט דער חתם סופר. א באמת האט מען עס נישט צענומען, משה רבינו האט נאר אונטערגעהויבן יעדן, מען האט געגעבן א קליינע הייב אונטער יעדן העלצל, יעדן קרש האט מען געגעבן א הייב אונטער פון די ערד, מיט דעם וואס מען האט עס אונטערגעהויבן האט עס שוין געהייסן כאילו האסט עס געבויט, כאילו האסט עס צענומען, מיט דעם איז עס געווארן געבויט, זאגט די הייליגע חתם סופר, און דער מוסר השכל פון דעם איז דאך א מורא'דיגע זאך, אז טאמער טוט מען א קליינע פעולה נאר, מען געבט זיך א קליינע הייב, א קליינע רוק, הייסט עס שוין כאילו דו האסט געבויט. א מענטש טראכט אסאך מאל איך מוז קען נאר זיין א שלימות'דיגער מענטש, טאמער טו איך עס מיטן גאנצן מיטן שלימות, טאמער טו איך ווייניג קען איך גארנישט האבן, זעט מען א ניין אז ס'איז נישט ממש אזוי, וויפיל מען טוט נאר קען מען קען מען אסאך קען מען אסאך אנקומען. אוי ס'איז דא.